Webafowethu ucela usizo owesimame ophulwe umlenze wagqenywa nengozi engeqwantwala ekhanda ke eshawa ke umculi kaMaskandi ke uMroza ke Fakude ke lapha ke insizwa ke idume ke ngoFan Dam ke lapha ke owesimame ke ugeqa amagula ke eveza ke ubudlelwane bakhe ke kanjalo ke noMroza ke Fakude. Bafowethu ake ngiqale ngenibingelela kwisiqiniseko SA Media uqala ungena kule channel ke ngicela wenze okulungileyo ke ucindezela ibutton ka subscribe ke uzibika emathubeni amahle kakhulu thola amanye amavideo ke engizokwenzela wona. Webafowethu ke intokazi ke ogama lawo ke uNosipho ke wakamhlo ke elinganisele eminyakeni yo-35 ithi icela usizo ke nobulungiswa ke lapha ke kutheni ke ihlunyezwe umculi kaMaskandi ke lapha ke ebikade ke inobudlelwane ke nabo ke lapha ke uthi ke lana ke uphulwe uMroza ke Fakude ke uthi ke umphule ke wamshaya ke nengozi ngeqwantwala ke ekhanda ke lapha ke uthi ke bona bobabili ke bebenobudlelwane ke enokumboleka ke imonto zakhe zohlobo lokwapholo ke waphinde ke nokumboleka ke lapha nemonto ke ewuhlobo ke lwakaVeso ke lapha ke uthi ke kunemali ke elinganisela ke ku-5,000 rand noma lapha ke wamarandi ke ayathathwa ke umloza ke bangavumelananga ke uthi ke inkinga ke yaba ke siqala lapho ke uthi ke ubemfonela ke ehlezi ethi akabuyise ke imonto yakhe ke uMroza ke alaphethe ke lapha ke ukuthi ke abuyise ke imonto uMroza vele amtshene ke ukuthi mina ke nginentombi yami ke lapha ke awuhlukane ke nami phansi ke lapha ke uthi ke usisi ke lapha ke ngavele ngafonela ke abakwa tracker ke lapha ke bayitracer ke imonto bayicheck ukuthi ngabe kuphi na bathola ke ukuthi imonto ke isendaweni ke yakwaTsakane ke lapha ke okungezinye izindawo ke uMroza shuthi ke wayekade ke ehambele kuyona ke lapha ke uthi ke nebala ke wanikela khona ke usisi ethi yolanda ke ngokwakhe njengoba ke uMroza ke esebonakala ke sengazuthi ke uyambalekela ke lapha ke nemonto yakhe kanjalo ke nemali ke engango 5,000 uthi lapho ke owathi mayefika khona ke uMroza ke base kusuka ke isixakaxaka ke uMroza ke wase ke emshaya ke lapha ke kabuhlungana ke ngensimbi ke ekhanda ke ile nsimbi ke yamkhipha ke ingozi ngeqwantwala waphinde ke wamlimaza kabuhlungu wagcine ke sephuke ke nomlenze ke wamshiya kanjalo ke wathatha ke nomakhala ekhukhwini kuMroza ke lapha ke wacela empunzini ke lapha ke ehamba ke nale ntombazane ke wayekade ke enayo ke kuleya ndawo ke yaseTsakane ke lapha ke ngoba uMroza wakubeka ngokucacile ke etshena lo sisi ke umusisi esho ukuthi ke wathi ke uMroza ke unenye intombi ke lapha ke okuyintombi yakhe ke yangempela lo sisi ke wanikela khona ke ila khona ke owafike walimalela khona ke lapha ke uthi ke ucela ke ubulungiswa ke lapha ke lo sisi ke uthi ke ngoba udokotela uthe memchecka ke lapha wathi ke asemancane ke amathuba ukuthi angaphinde ke akwazi ke ukuhamba ke lapha ke uthi ke ucela usizo ongakwazi ke ukumlekelela ke noma ongambona ke uMroza ke asheshe ke abamthinte noma ke bathinte ke amaphoyisa ke ngoba sengazuthi ke udaba lwakhe ke luse police station ke lapha ke bafowethu ilezi ke seniphathele zona la kwisiqiniseko SA Media ke sazi ke bafowethu izinto ezikanjena ke siyazi ke ukuthi uMroza ke uyiciko ke likaMaskandi ke lihlabahlosile futhi ke lithandwa kakhulukazi ke ngabantu ke la eNingizimu Afrika ke njengoba ke simazi nangengoma ke adume ngazo ke ezimnandi ke futhi namanje ke eyisathandwa ke la endimeni ke abantu abaningi ke bakhomentile ngalolu daba ke baveza ukuthi ke uMroza ke uzolahlekelwa ke icareer yakhe ke lapha ke ebonakala ke iqhakaza ke elapha ke endimeni ke kaMaskandi ke uma nganaki labanye abantu ke bathi ke mhlawumbe ngenzeke ukuthi kukhona ke okungalena ke kulolu daba ke lwalosisi ke kanjalo ke noMroza ke lapha akasazi ke bafowethu ukuthi yozala nkomoni ke njengoba ke lo sisi ethi ke ufuna ke imali yakhe kanjalo ke nemonto yakhe ke lapha ke uMroza ke ayisebenzisayo ke lapha ke lentokazi ke ingiyasehlihlwe ke kwaMduku ke lapha ke endaweni ke yasemakhaya asazi ke bafowethu ke thina ke sikuthatha sekube singine khona ke njengoba kunjalo ke okwakho ke mbukeleke ukuthi nawe ke mawuyihlaziyele ke maqedwe uphawule ke khona la kwi-comment ke siphinde sidibane kwezinye ke engizokuphathela zona bafowethu usuku seliqalile kuyisabatha manibe nemine